Iji peumimpin nyang le desya, hana sayang keu rakyat. Beugöt, han tinggai. Nilai göt ureuëng kon bak le geujak-jak u seumeujid, kon bak geujak éh tiep malam meulasa, kon bak geujak beuet Quran tiep uroe, kon inan göt ureuëng gu. Tanda ureuëng göt intang nyan, göt ngon hana göt ka inan. Intang ta sigoe geupeugah lé ureuëng nyang leubeh muphom teuntang agama, baik tidak baik seseorang, baik dan tidak baik agama seseorang, kalau kamu ingin melihat sedalam manakah agamanya, sebagus apakah agama yang ada pada orang itu, maka lihatlah bagaimana dia peduli memberi kasih sayang kepada hamba Allah. Nyan inan teungku tanda ureuëng göt agama. Meunyoe beuet Quran, dum keu ureuëng hafai Quran. Lam donya nyoe dum ureuëng hafai Quran, kon salah. Hafai Quran beutôi. Akai nyang lagée ata hafai. Ya ka? Ureuëng seumayang ramé, doa seumayang jeuet geuh, até geusujut beutôi. Watée geupeubuet lam siuroe-uroe i luwa seumayang, nyoe lagée geupeugah lam seumayang. Nyan na tatanyong gob droe teuk. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nyan tutoe tanyoe. Tapi tapeugah lam doa iftitah. Tapi tanyoe meukleh-meukleh doa, patah nyang tapeugah nyang ngon buet teuh. Hana urusan. Óh lheueh nyan tapeugah, "La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin." Ya Allah, hana syarikat bagi Droeneuh, dan ya Allah, hana seukupu bagi Droeneuh. Lôn peugah bak Droeneuh, lôn nyoe ureuëng Islam. Ureuëng Islam nan tong ureuëng Islam. Nyang ka tapeugah-peugah aju, "Wa ana minal muslimin, wa ana minal muslimin." Abéh peupulsa teubat teurekam. Al-muslim man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li. Ureuëng Islam nyang beutôi, ha, bak tapeugah nilai Islam bunoe. Pat tanda ureuëng Islam ka beureh, ka meuhi beureh Islam ngon hana? Maken brat beureh, maken beureh. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang geupeuaman syedara geuhnyan. Ureuëng Islam adalah ureuëng nyang geupeuaman, han akan geuberikan keususahan, keusakitan bagi sesama Islam geuh, bahkan kepada orang nyang laén. Bil lisani wa bil fi'li. Ureuëng Islam, ureuëng nyang hana ilanya gob. Ureuëng Islam, óh watée geumeututoe han teupéh gob. Ureuëng Islam watée geupeubuet han meuilanya gob. Meunyoe teukeudi até tameututoe geutanyoe, sakét até gob, até tapeubuet-buet lé geutanyoe, fitnah ureuëng tailanya lé geutanyoe, meuilanya gob, nyan Islam geutanyoe gu gohlom lagée nyang ka geupeugah nyoe. Sabab ureuëng Islam, ureuëng nyang ék bi keuamanan bagi ureuëng laén. Droe han meuilanya, ureuëng laén bék meuilanya. Nyan meunan ureuëng Islam. Mai tengok kiban. Mai na eu teulông kudang, droeneuh. Oh, na eu teulông ilông kung nyan teudrop, droeneuh eu teudrop. Taci timang-timang, taci cép-cép. Lakoe Islam, tanyoe sidroe lakoe, tanyoe ureuëng Islam, maka suami yang muslim tak akan pernah menyakiti istrinya. Kenapa? Karena peurumoh tanyoe juga ureuëng Islam. Peurumoh tanyoe ureuëng Islam, han akan keujadian dari sifeuet tingkah laku keujadian nyang na bak peurumoh tanyoe, teusakiti suami, teusakiti ureuëng Islam, leubeh-leubeh nyang geusakiti nyan adalah lakoe geuh. Meulapéh-lapéh geuyue jaga lé Allah Taala. Man keujadian lawét nyoe kiban? Nyoe keudeh u likot. Pai nyang meuluko-luko jih, droe jupon nyang keunoe nyang kupiah-kupiah nyoe. Nyoe tameupupah-pupah bacut-bacut teupeu. Aneuk tanyoe pih lagée nyan, meulintée tanyoe pih lagée nyan, dumpeue lagée nyan. Nyan dasarnya, permulaannya dari Islam. Kalau Islam geutanyoe ka gét, nyan maka ureuëng laén akan leubeh gét. Tausaha lé geutanyoe untuk tapeuaman leubeh gét ureuëng laén. Seumoga nyoe deungon taduek-duek malam nyoe, gambaran bacut na nyoe jeuem nunggu ka poh 10. Leubeh lé. Oh, nyoe ka poh 10. Makanya, taci timang-timang, tatunyum-tunyum, nyang bék teungku jareueng tanyoe ngon beuet. Allah Taala geuteumanyong bak uroe kiamat, putra pertanyaan bak uroe kiamat, Allah akan mempertanyakan bak geutanyoe padum droe aneuk yatim di gampông kah, kiban ka hadapi baroe jih. Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin, na pertanyaan teungoh uroe kiamat, takira droe teuka aman ka bereh. Tiba-tiba geubuka buku lé malaikat, geuyue baca lé Allah Taala bak geutanyoe, catatan na bak malaikat. Kiban geutanyoe tahadapi aneuk yatim di gampông? Na peureunah aneuk yatim nyoe weueh até ngon gara-gara aneuk tanyoe? Memang aneuk miet nyan simeunan ngu. Aneuk miet nyang cut-cut nyan até nyang ngon ikana itangen, aneuk miet galak tagob, nyang meunan. Hai ban lheueh tabloe yue bloe lom kah? Na aneuk miet i rumoh saboh sapo, meuseu ataupun dua boh sapo. Lheueh tabloe bola droe, nyang jak sipak teutap bola. Nyang keu nyan aneuk gob, nyang keu nyan aneuk miet. Meunyoe teukeudi hai bi iklik, meunyoe iklik aneuk droe hana peue-peue, nyoe kon iklik awak nyoe ki. Meunyoe iklik awak nyoe bagi, wa droe ureueng klik. Aie mata aneuk yatim, meunyoe iteubiet aie mata aneuk yatim, iteubiet aie mata mai. Nyan mai, kon mata tok klik, até-até. Mai klik, fakir miskin. Aneuk yatim, ma fakir miskin. Dua droe klik, nyan geuklik malaikat. Meunyoe ka geuklik malaikat, preh teungku, nanggroe nyoe tidak akan pernah aman selama-lamanya. Nyoe keu lagèe nyoe masalah teutabé-tabé. Hai meunyoe tangieng beuet lawét nyoe na lam gampông. Beuet na, jamaah na, aturan na, dumpeue na, na perubahan dalam gampông. Makin le péng, makin brat masalah. Makin brat masalah. Beuet di malam na. Jamaah, awai tanyoe dah. Akai, brok tanyoe cit. Pakon ék sampai brok? Meunyoe Islam ka gèt, hubungan tanyoe ngon Allah Taala, ibadat tanyoe gèt. Meunyoe ibadat zahiriah teuh gèt, ibadat batiniah juga gèt. Meunyoe ibadat batiniah, di antara ibadat batiniah, sikap perilaku tanyoe dengan antar sesama ureueng Islam. Maka cobalah geutanyoe berbagi. Tamulai teungku bacut-bacut. Ureueng-ureueng nyang pernah geurasakan yatim nyan memang cukup-cukup sedih. Lôn pribadi lôn rasakan. Leubeh-leubeh aneuk yatim nyan na dalam dayah. Watèe trok bak bloe kitab teungku ka iwoe u gampông hana péng. Makanya ilôn sabe lôn peugah, meunyoe droe na péng, uroe nyoe na péng lam gampông kadang bacut-bacut, neukeubah keu kah ataupun neupeugèt sesuatu nyang bermanfaat keu agama keu ukeue. Na aneuk yatim, na aneuk ureueng gasien nyang jak beuet, 'oh watèe ka trok bak kitab rayeuk-rayeuk hana péng ngon ibloe iwoe u gampông. Meunyoe iwoe u gampông nyan jih nyan hana jeuet keu buet, gagal di teungoh perjalanan. Meunyoe teukeudi na aset di tanyoe, na sipeue-peue nyang jeuet taandalkan, tapeungarkan, tapeugèt peraturan di gampông nyang bahwa awak nyoe nyang jak u dayah, kaya dan miskin, aneuk dalam dayah, kitab ibloe lé gampông. Ék salah, eh? Salah, anggu pun han salah. Rayeuk salah. Bèk, bèk neupeubuet desya tamong neuraka ukeue, bèk, bèk. Rayeuk dak salah. Dah, kadang han lewat program nyan. I meulasah aju karu. I meulasah aju dawa, nyang tuha peuet ngon tuha lapan pakat trép meulasah. Meunyo nyan program ketua pemuda, iboh rinyun. Benda keuchik, benda lembu, ya, oh, aju. Pane putôh marapat. Karena akai sibrok-brok that. Nyang tukang peukaco rapat, yatim rapat di gampông nan teusoe. Aneuk yatim. Aneuk yatim awai. Nyoe keuh? Han tajak jaweueb kok na i sampéng, ha? Nyoe ju peugah man. Alèh pih hana peugah meudawa lé malam nyoe. Nyang tukang peukaru rapat hana keuputusan nyang gèt i meulasah, ureueng gasien ngu. Ureueng gasien jameun. Nyang kan até manyak geuh, malah nyoe ka jeuet keu ureueng tuha. Awai nyang deuk-deuk droe geuh, u dayah tan geujak, sikula tan geujak, brok akai beudôk culok. Abéh brok. Nyang ubena saboh rapat di gampông mandum salah bang nyan. Nyang jak u meulasah teunak ureueng kan. Keunoe keu adu rapat ka peuhu lampu, meunyoe nyoe pikeran-pikeran kacok meulasah ka tulak lam kubu deh. Tang-tang beutôi keudeh teukeubah. Padahai kon kan han tatuju, pakon han tatuju akai geuh brok, pakon brok hana pendidikan. Leubeh-leubeh keu nyang ka meurasa droe geuh hana teupeu na. Hai lagèe tangieng dawa lewat nyoe lucu. Na ureueng tuha-tuha ti jak jok péng BLT lewat nyoe geutanyong nyoe pane seudeukah. Geujaweueb, "Hai makcik, nyoe seudeukah corona." "Ya Allah, alhamdulillah." Iya awak jok meudueb jantong. Nyoe pane seudeukah. Seudeukah peue nyoe hana geuteubiet lé meulasah nyang kaya, intat lé keuchik, peuteuken. Jak awak peutugaih. Nyoe seudeukah corona ini. Alhamdulillah, ya Allah, Teungku, göt that kai corona nyan. Rupanya umu corona nyan peumudah rezeki. Hai ureueng tuha ka meunan, ka meunan. Ya Allah, Teungku, rupanya umu corona peumudah rezeki, ngat apui bri keu lôn lom. Di tanyoe tameudoa babeh corona, ai gobnyan ka meudoa rupanya umu. Sabat geuteurimong doa, brat geuteurimong doa ureueng nyan. Sabab ureueng nyan hana geupeugah keu gob lé. Nyang taneuk peugah putra, watèe salah bi ubat, ureueng-ureueng hana sakét. Payah jok ubat. Brat lawét nyoe. Na BLT ka hanjeuet cok PKH. Nyan pih saboh dawa. Ah, watèe ka na PKH ka hanjeuet weuek sama rata. I ureueng jih ka geupeugah, meunyoe péng mulod ka lakèe bak lôn, tena talagèe-lagèe meunan ka hana roh lôn. Nyoe raya-raya that neukhem pasti meunan dum. Pane na bacut-bacut taho cit. Hai inoe ngon idéh ka bacut-bacut taho cit. Nyang taneuk peugah keupeue tajak meudawa bak nyan masalah. Pakon han tasyukuri nikmat aju bacut-bacut tapo geubri lé Allah. Maka di saat geutanyoe talawan agama Allah, talawan Allah, Allah Taala neubalah. Neupeugah lé Rasulullah, watèe akhé donya singoh peumimpin geupeugah hana jipeureumeun sapeue. Óh lheueh nyan para menteri-menteri hana akan diberi pertolongan. Para hakim-hakim nyang na dalam nanggroe, dia itu akan selalu menyalahkan. Hantom beutôi masyarakat. "Wan nasu ajma'in kal ghanam," neupeugah Nabi. Tanyoe ureueng gampông lagèe kaméng nyang jipeucrok lé rimueng, diampeueng lé serigala, jisurak lé asèe su bibi raya. Nyoe keuh lagèe nyoe keujadian tanyoe uroe nyoe. Nyan pakon sampai keujadian lagèe meunan? Salah droe Allah Taala geupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Beurangkasoe mantong hamba lôn nyang diplueng bak huköm lôn. Nyoe tanyoe ureueng han tateurimong huköm Allah meuteuk. Adoe tapeulikot meunoe, tapeulikot meudeh. Allah Taala han geubi mupat, itée nyang galak, han geubi peusalah keu gob, itée uroe tapeusalah gob. Geuyue meugöt-göt, itée han tatém. Han geubi mupaki-paki, itée nyoe nyang galak teuh. Geuyue mumat bak janji Allah Taala, itée nyoe tamumat bak janji laén keudroe teuh. Ha, gadoh tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, peugah lagèe nyoe, peugah lagèe jih. Artinya, intinya apa? Siapa pun yang menyalahkan agama Allah, gara-gara na tanyoe lam donya nyoe ka salah agama, na peue urusan? Hai hana beutôi agama. Tanyoe peugah droe Islam, tayue seumayang karu. Peugah droe Islam, tapakat peugöt piasan agama, dawa. Islam peue makna? Seubeutôi jih ci jujur lé bèk dawa, ci jujur. Bèk salah taduek rapat, keupeue taduek rapat ngon ureueng hana paih bintang lé. Hai hana saban reusam.